Welcome to you all who are watching Do It Your Own Creative Way right now. I gladly welcome you on today's edition of Do It Your Own Creative Way right here on my Mbambande platform with me, Deborah Mbale. Today we're having a very beautiful conversation with the founder of J Chili Sauce right here in Mangochi. Stay tuned for a beautiful conversation. I welcome you, Jacqueline, in our program today. Thank you. A brief background of who Jacqueline is. Jacqueline is a second-born daughter, family of four beautiful girls. I was born and raised in Mangochi, here in Mangochi. I did my primary school at Pamland, and I was selected at Mponda CDSS, a community day. I did my Form 1 there, and then we moved to Blantyre. I went to Dzuka. I read my Form 1 at Dzuka Girls. And then being a student happened. I left Dzuka, I went to Chifuniro in area 23. Then I went to New Era. I did my Form 3 and my Form 4 at New Era. And then being a student happened, I had to repeat my Form 4. I repeat my Form 1 Matindi. Did I remember my Swanga Form 4 Matindi? Before my Swanga Form 4 Matindi, did I remember my Swanga Form 4 New Era? Ninkabanga ka IT course. Ntamine inali Lilongwe IT Center. By now it's Nkoma University. Nabanga certificate in IT, ntabitanga certificate in IT, and then in my society na cause I had to go back to school. Ndabira Matindi, ndalempa masanga form 4. Ndodiga mazatsanga aku Matindi, nkagwira ntchito. Sinanga pa khomo munthu wangu khala, umakhala ndi zinthu zambiri zimene ukufuna. Nkagwira ntchito ngati sales representative mshopu yake kena kono masala atuluka. Sina cause moti nthawira university. Ndeno napita kupakti. Tapita kupakti napanga business management, business admin. Napanga level 4, level 4 ndemwe kozi fushi bwana chani naliphira two subjects. Nde makola nkhanani bambwanga nakhala ndi by then ngakhala ndi bambwanga Lilongwe manga ngakhala kuno. Ndeno manga interested. Kena kono I think kulephera kunandi basa ka motivation kina kale. Kazanzo kuti ungolephera chani chani mova so force na kozi bwino. Ndeno no level 4 so sakhoza bwino. Kena kono kena kubasa nazoda kubwereza ndeno ndikubwereza not as kubwereza sacho kumana naye masajita awiri aja ndene nazatenga subject naso atatu aku level 5 ndakhazo ndotenga subject 5 nthawi imodzi ndankandika noti ayi ndikhoza then nazali mpi Olympic lambizo ndakhoza masajita yasa nthawi imodzi kena kono mali subject na level 5 kozi sinanka makhala level 5 ntakhoza na 2014 chisankho cha 2014 nayimba ntchito kumeki anatitenga nali civic and voter education assistant. Like nafanya kunyasa Mangochi konkono nali ku Mangochi Malombe constituency. Ndendi ku Mangochi Malombe kujani mkhazo kuti niwagira ntchito ziwiri makhanzo kuti ndigwira za make komanso ndikamona atsikana because mhanga loli ka role model sinanga kumakhonero we have a certain myth kuli nsikana sana zoti aziphunzira chani nde mati nkapita kumuzi kuja ndikuyankhula pa msonkhano kwalimbikitsa mafumu nkhani za kuvota chani kena kusana mkhanzo kuti akundiona ngati kamwe kena kubasi muzoti kuyamba kucheza kumalimbikitsana sukulu kena kwena zola ndibe zako skulu kena kutathandiza kena kuchaka changa chitatha ku chakumeki nabwera soko skulu na panga masajiti amene sana level 5 ndi level 6 ndinaphunzira for a month or 3 kena kono nazilimbirano ku Airtel call center ananditenga kuti mahinda kozi mazo kuti munthu njokera kuntchito ndabwera ndi ndayambisa kupempha kuti ndikufuna ya powder nthamene kaya na powder sex powder ndeno mwazo kuti bwana I should find my own money kena kono namba no ku Airtel take mahinda call center nagwira ku call center makhazo kuti ndipita ku school ku call center lesa makhazo za ma shift ndoti ndipita ku school ku center ku school call center kena kono like ndamzo ndakhoza na subject angu wasa amene nawo ndeno I made myself proud by then azoti ne abantu azoti ndipitirize ndipita no university. So I talked to my dad and also anasanga kuti ndapanga nazo rufuna kuti ndifana ndipite university nene abantu masakasaka no school kuti ndipite school yake yetu nikapapia wa Adventist kena kono this other day pa New Year ya pa January napita it was my first time kukalwa chaka ku church napita ku church kujina mzati ambwineyo I want to go university best university kena kono basi chaka chijana zoti chikuenda February bambanga nangubaya ndi news anaona advert ya news ya ku India mu news zoti school I think their fees is affordable apply akakutenga mo you can go. Kana was I applied kana ko ananditenga. And then I went to India and I joined as later entry when we chua. Nakabanga. My plan was I should start international marketing because my bringing ninkapanga nkaona zina marketing chani komanso ndili kumeki namba benso magwisa mafoni nkagwisa mafoni. My cousin by then anali ali kunzuni ndeno amanditumiza ndawo ndimugulire phone ndawuza namba ija ineyo actually ngatanga ioniyazo apapo zonda makini maita akatira koma ngati ndiuza ndama ija ndoti ndigula foni kenako ndigulisa kenakonso ndigula foni ina ndoti mafoni awiri aje zoti profit ndeni ija nditumiza foni imene amafoni chama jana kuti kwafuta ma blackberry ndeni nditumiza blackberry kunzoni kucha ndeni ija zoti akunditumiza ndalama ndozoti neso ndipeza yani kenaka ake ndeni zoti base nakazoti ndikupanga pang'ono kenako kusiya pang'ono kusiya ndeni zoti I think ndikapanga international marketing ndapita ku school zaba mwanga ndipanga apply for business administration. Ndeno nakhumudwa kumana ngoda it's fine because ngoda basi zachitika nditamba first semester inayokuwa ngikafunisa ndakhala accountant or lawyer. Ndeno I wanted to be a lawyer kumana fine because sinapange ngikafunza ndikhalo yako chanko ndestandika ndenzo tanda kumana ndikhalo yako inte ndaphuza first semester kana second semester naza ngozoda I'm switching courses ndifuna ndipange BLLB ndakote iwo ja it's fine as long as you want that. Tena kuno ndaona zoti BLLB not have to start first year, have 5 more years to be here nazoti ya nthawi ndilibi ndingopitiriza biye kosi imene mafuna icho. Ndeno basi ndili ku school kuja internship napanga ndi Google as a marketing intern. Ndekoza nali I had a thing for marketing and this ndipanga so zinthu za marketing mazoti kainto sikacha kukwelera kwelerabe. Kana ka finish my year nabwera I came back home 2017. Ndili ku school konkuja napezonda kumana ndi Abatshara ali ndi ka organization yake kasifidi tinzoti mna ine makotse chancha cause kuti yamichiza naye ndapanga attend Commonwealth Youth Minister Summit representing Malawi as Minister of Education. Ndeno zimene ndapanga present ndapanga post pa Instagram page panga ndeja basi kana ndamba kumacheza zoti we shared some interest kana kubaseza that we have the education in Malawi, maybe when you go home you can join us. So yeah, why not kana gona ine majeteneti malimbikisana tabangapo prize ayali atitota usatitenga chani kana basi tabwera kuno kutuza kuti we are still working together ndamba toja ine sindogwira ntchito agwira ntchito kana kuno ndena zoti I think I should urgent ka initiative kanga kaja we can Mangochi Girls Initiative kapitilirebe ndesinanga ndongokhala came in July first week namba no mind ma secondary schools kwambe napita secondary school mena ndisankhira ku CDSS umponda sekoja kenako basi nabuka I talk to girls kwalimbikisa kuti school sinanga kozi Mangochi noko we have this myth kuti girls are liabilities, they are not assets because sikana akaphunzira sadipindulira manya kamata akaphunzira adipindule ndeno ndina nkaenda maskolo machisa ndatsikana kena kuno namba no maenda midzi makumana ndi makolo mauza kuti nsikana akaphunzira sikuti aphunzira yekha sikana akaphunzira mukhazi mophunzira dziko lonse sikana mama kumbuka kunyumba nsanga dani nyamata ndeno zimaenda ndeno siku lake ndinapita ku Nice kuti sinanga Nice amakhala ndi zinthu zambirimbiri zota zimene upanga zitu ku World Vision arani atenga my intern maybe if you can go you can be one of their peer educator kena basi like unazoti kwati ukaso vacancy World Vision afuna admin ndeno napanga apply ananditenga nagera kunsha World Vision as admin assistant. I work a few months kena kunsha World Vision pepo nezoti sinanga since I have money I also did in drama chama ka CFD kajakambano kukula kuti tipo nyako in drama then we had project like adopt a child umata not adopt as adopt komano mwamulipa mwana school fees kapena umata mwamugulira mwana uja zofuna za ku school zokha ndeba nali ina tuwerenge project umagula news or books ndo makasiya ma school utanaje we should hence their reading culture ndekena kubasanza kuti kana mamela ja ndabanga adopt ana awiri kumalipira school fees kuti if I really want kuti anthu aphunzire I have to take a step kuti neso nditani ndiphunzisiyani ekena kozinyo kumayenda after World Vision episode contract yanga yatha ana amene walipira jasanamalize school asandite mwimozi ndrama zandovuta hanzo kuti ndoti ine ngakanika kupeza njira ndoti ana jaswatani avutika had to ask a friend out kuti andithandize for 2 terms kuti alipira naja analipira unfortunately naja sana khoze bwino I mean sana khoze analipira ineyo zinandipotera kuti systems nangolenga ndanga jangotaya kena kono project yapitirira be kumano ine simatha kwabanga fund ana ena after you napita kubanja nsogolo so I moved from Mangochi to Zomba nimagwirira ku Zomba. Ndiye kuzomba kuchimezo kuti ndimapanga za CFD zija, komano here and there, cause makhala ma girls camp, cause our main focus on mapanga za asikana, ndizo sivi mapanga mano ma Awaken Mangochi Girls Initiative yako Mangochi nawo jinso kuti yafa, cause I had no one on the ground. Tili kuzombako ja project yathu inatha, ndade want to come home kuti ndachoka pajama timaliwa akatuluka nyumba sabwirira, ndeno ndizipita so kunyumba, ayi, ndikhale konkono. Ndeno ndili ntchito ku BM, ndinayamba kumagula ma wedding dresses. Of course anali second hand wedding dresses, then magula wedding dresses aja, ndo ndapisa ku laundry, nthawi ndikangoyika mu plastic paper, kenako ndigula mabelo mangu asunga kuti za wedding accessories. Ntchito ikupita kumapeto kunti I found a shop, ndikusegula, ndineka zonse za azimayi ndazibambo, a glamour wardrobe. Kenako timaika zonse, zimayenda, kumayenda, kumayenda, kumano business yoyambira pa mavuto. Hey, it's a hustle kuti business yomweyo yone rent, kudya rent, inaenda for few months. Kenako nozo kuti business chatikupanga, tikupempha ndalama kunyumba kuti iyi ya rent ito yatani, yavuta. Ndeno ndinozoti I think apa tingobwerera ku nyumba, ndisanapagisa bwerera ku nyumba. Kenako nonapeza zoti kwatuka nepa group ya Zumba business. Kenako nonapeza zoti andani zoti ndingopanga unekana ndifuna ndani secretary ku internet cafe, ntchito yokuti munthu woti ndi degree sungatenge yo, even so munthu woti andika ya kumano nena kuti cause I want something kuti business iziyenda kumano, even kaniza nda 50,000, so long as ndikupeza something. Ndo shop jo makhala sister wanga by then, sister wanga nazolemba meso MSc, ndinaso akungokhala, nakagwira ku internet cafe kuja for a month. And zoti ineyo chimene nkapanga ku internet cafe sanga ku internet, I was using their internet, mwapanga apply ntchito, sangona vacancy ne sena panga pana sena panga apply, nendo majo natuka vacancy ofuna ma internet ku MRA, ndinapanga apply za internship zija. Kenako likely ananditenga, ananditenga, ndinasiya kujaku kupita ku MRA ku tension, anandiponya ku Mzuzu. Ndiye kuti from Zomba to Mzuzu, kanali kagapu. Leno mazuwa kukhala intern chani, ndi munthu wozoti ukungothamangathamangabe kuti moyo utheke. Ndeno internship yathu andipasa ya 3 months, yakuti even kuti ndisamuke kuzomba ndibwere kunoko for 3 months, it don't mean anything. Ndizo shop je makhalabe, nyumba zomwe je makhalabe, ndoti ndizoona kuona zoti ndizoti tatseka shop ija, tayamba kugulitsa zinthu zimene zinali mu shop, zinthu zamaukwati chani, kuti at least tizizikanka. 3 months later analonjezera 2 months internship yathu ija. Kana kuti nakhala, after 5 months anazoti basi, internship yathu. Kana I came back home, by then inali nthawi ya tomato, pamakhazi nake tomato makhala wambiri kwambiri. Ndiye kumangokhala, ndati kuma ndati kuti ndifuna ndiyambe business ene ndifuna ndizipanga jam. Iwe umapanga jam? Nene ndikuti no, sinapange, komano I will learn to make jam, mwandigulire mabotolo kuti ndizipangira jam. Anandipangira mabotolo. I thank God I have very supportive friends. Anandipangira sticker, ndamuuza msangano wakeso kuti ndipangire design, ndandipangira sticker ya inayenso J jam. Kenako basi mabotolo aja abwera, ndinayamba kusakasaka kapangidwe ka jam. First attempt napanga jam, sanatuluke bwino, anapyirira. Kenako amadangomugwirisa ntchito ku nyumba, nendapanga wambirimbiri. Kenako tinagwirisa ntchito, nakatenga tomato wina kupanga kuza kuti anapanga jamu janakhala mwana sanachidwe kuonongeka. Nazayisaso kachikena kupanga jamuja mutso kuti anatuka malo wasu kuti ndingaende naye pansewe. Kana basi nangosiya kuni zimasa zoti moto uja watani, wakwera mtengo, nesi bwezi isakutuluka, neni nangu asa moto raja. Kena kwati naso ku MRA kuja, ndabwera ku MRA, tayamba bepitiza internship uja pepo, ndoti katundu amene naye wa ku shop uja wedding dress masina wedding dress amakhaso season kuti wedding dress 2017 sangovale 2020, ndeno nakhaso season yake ija yati, ndeni nangu ata basi tanga just give them away. Tawa unachoka, tapita ku Mzuzu, makhala nozoti internship japita kumapeto, nagula belo ya matoyi kuti ndizigulisa. Ndagula belo ya matoyi jezo kuti mene anthu akayika zinthu pa social media mweja kuti belo imatoka chakuti akuti ona belo jasi mene ndinkaganizira. Ndeno that was my savings amene nawo ku MRA, ndi basi zinango ndikhumudwisa. Titachoka ku MRA, ndakhaza kuti ine ndapa ndipita no ku nyumba, ndi ndizikatani, waponyaponya makalata kuti konse kabe munthu akukuyankha. Kanako basi ndi kunyamuka kuchoka ku Mzuzu nobwera nokunoko, kwanza ndisati kuti nanso ndipo mpanda njanja njanja, so uncertain. Nabwera ku nyumba koma nabwera kuti ndi ndrama, ndi namuuza mzangano wake, so asala nibweke ndrama andama ndimi kuti ata nibwera ati ngabwera ndama ikhala katapira 20% interest, ndio avuto palibe. Neno chata ndipasa ndama imfa ndipangire business nyumba kuti mabotolo aja ndikapangira jamu aja. Ndeno nazo nditani nawo nayamba no kufusa ma WhatsApp group kuti tsabwa mapanga bwanji, kena anapanga. Koma no ine ndikapanga tsabwa masabwa yako sikuti ndingapanga kuti anthu angagulise mwa kanyumba hall ma function, ndoti nezo ine ndipanga sabola, ndoti masabwa yako sikuti ndikapene panse anthu angagule. Namba kufusa anthu achamatera mate kena ku Google. Komanso since I was in India, ndino they don't know I had about chili sitanga ku India kuti anthu ambiri amadya chili, they don't know I had about chili. Nezota ndipange osati ndiyesa koma ndipange zinthu zindione. Ndeno napita, I had 5000 change chimene nasana nacho 20,000 ija, napita msikani nagula tsabola wa fresh wa 1000, sabola wa pilipili wa 1000 ndi some other ingredients. Napita kunyumba kenako basi ndikosa azibanga ndipanga tsabwale anthu akoti acho koma ngoyamba zinthu sumapitiriza tazozithabwanyirira sabola imwe mwezi. Napanga tsabola uja kumpanga process noza tsabola uja watuluka bwino, the smell is nice. Nozata uyu ndidibwa naye pansi namsiyazizire, nampanga pack ma bottles a jamana ndigula jana ma bottles a 28 250, it's not 300 grams. Namuyika mmenja anatuka 7 bottles, 7 and a half, kana kunaika kang'ono. Namujambula ndimuyika pa status kuti upcoming new brand kona napanga chani, the hottest chili upcoming, the hottest chili. Kumano nabanga I've just forgotten the caption, mana nabanga captions zija zokuti zobwesa chikoka zija. Kenako no ndimayenda nthawi imeneyo ndili pa uluva, ndimayenda panjinga kuti ine ndibe ndrama yoti ndizikwera kabaza ndipite kunsika 200, ndibwere 200, 400, sindingakwanisi. Ndatoladi njinga, ndinakhoza nauza masitemu ndikhoza sindingafanze nene uzinda panjinga we. Then ndikuti ndinamba umayenda panjinga, anthu ankandiseka kuti komatu nde mwatha pano mayenda panjinga. Ndi ndikuti asinathe nthawi basi. Natenga njinga yanga ndi a backpack, namwika tsabola chino chanapepala, naenda mashopu ndikugwiza tsabola nanditamadebe tsabola amene timamuziwa ife ndinali amene tsitsabola sabola wanje wa achani, ndikuti ayi uyu wa garlic, uyu wa kambuzi ayi nayi. It was around 5 then napita chakunsewu kuja, then napita pena pake nozo ndigwisa sabola pamwe nsozo kuti ineyo ndinobveka ndi BP nanzoni zidya kwambiri zinthu za garlic, nende kuti this one is good for you, mrengi wa garlic flavor. Akuti oye, then mapanga 15, akuti 15 ndibi noti mundi ndalama zingati, ati ndikudulwa. Nende kuti ayi ndapemera ndigule yomwe to make a difference and in 700, nende kuti ndipaseni. So my first bottle I sold sabola wanga at 700, bottle at 300 milliliters. What is it, grams or milliliters? Katereka pomweko. Kenako basi napita mashopu, kenako ena kandigula nagulisa first day nagulisa 3.7 and nati business yotentha imene. Kenako ena anatenga ngongole. Kenako napita kunyumba, mayanga nazo, it was Wednesday, mayanga napita ku midweek. Kenako abwera ata, so my mother calls me amwali, me and mother call each other amwali, amwali bwana, nendo amwali to business. Ah, okay. Kenako nina I take to my sister ali ku school noti undile namwebuza zolemba ulembe kuti tsabola koja ndamukonda ndikumfuna wina magezi nasawa kumukonda mawu ndibese 5 bottles ndakupezera nsika, I like the smell chanchanja kumbuzala ndembe zomwe bamene kuti ndalemba namutenga tsabola chakumuyika pa status kuyambirira. Ndinafunsa kuti iyo jaka ndilembera ndike bazi kuti a good recommendation from a customer sitangoja nandilembera. Kenako ndinamuzora alembe pakhale space, kenako after few hours andilembereso, I took screenshot ndikuyika and then ndeno nauza anthu kuti sabolayu anthu akumukonda kumwechemya sabola wankacheni pajapo. Kenako basi the same night I had 15 orders from Lilongwe, as nzanga ku Lilongwe, because makona mungomika pa status sabola mene timulawe sabola ngomika anthu chakunchemera choncho chanchali timulawe. The next day nakagula zinthu zina kuonjezera, nabanga 20 bottles, 15 napita ku Lilongwe, 20 5 natumiza Blantyre. Ndikena anthu achakamasa feedback umatenga ka screenshot kuyika screenshot kuyika. Kenako ono zoti iyi business ija anthu akuikonda. Then nali mabotolo 50 a J Jam amene asala, kenako mabotolo aja atha, anthu sabula kumufunabe zoti apapa ndendera nkhangatitu zinthu zikutheka. Kenako nakuzamanga zoti bizinesi ikutheka, komano ndrama yoti ndiwonjezere nde ndilibe. Ndimayanga zoti anani zoti umangogulisa ndama nkumadya bizinesi, munthu umagulisa ndi umasevenzesa yonse imatani imakula. Then ndikuti akena kwanipanga top up. Then unaliso naye pakagulu kena yake, magulu achibeka amathandiza, umati lero ponya ka 2 pin, kena after 2 days ponya ka 2 pin. Then talandira ineyo natenga 22 pin, natenga 22 pin kuntumiza munthu amene naye ngongole ya ujino jakatafika uja. Nije napita no akagula ma bottles, ma ingredients. Ndeno I don't know if it was unfortunate or it was fortunate, nthawi imene nkuyamba tsabwana zokuti tsabwana wayamba kusowa, ndeno ndimakagula ku Blantyre, kulimbi. Nde basi nzo tingafuna kuoda, ndipita ku Blantyre, ndibwera sabenzije kwane nagula mabotolo, nakagula different bottles kuti at least pakhale zosiyanasiyana. And I still thank God that I have very supportive friends. Angonaikisana zokuti neyo, "I like your journey, enthusiasm. I think we should make a sticker, we should make a brand of this." Eyo jandipangira design this jchidi chanchani kundirembera azokuti iweyo chanchanchanchan kundilimbikisa nzanga uja kana kwati basi nakaprintisa, ndagula botolo aja. Then I had botolo la 2020, 250 ndi 300 mils, ndikwayala, ndikujambula. Kenako basi anthu eyo zoti, "Eh, pesi je kukula ipo mfunesa ka factory." Anthu achaoneza nje, ine mangoti apa ndizotheka. Ndetu nditumiza ma orders, ndoti nditumiza mwina every 2 days, nditumiza mwina 20 ku Lilongwe, 20 ku Blantyre. Eh, basi ja kumakula. I went as far as Mzuzu, mwatumiza tsaboja ku Mzuzu. Mwa tinako sinasiye 'cause I want, not I wanted, kumano I want to make this brand a Mangochi based brand kuti people should not just leave Mangochi without tasting JG. Ndeno ndimazoti kuona kuti magulisa, ndimati ndikaphikaphika backpack yanga ndikatoni yatsabola panjinga panga, ndoti ndiyamba kumayenda ndigwesa tsabola. The response was still the same. Ife timaziwa sabola wanale, sabola amene ndiye kuti ah, si sabola wa mungopanga manodera inu apanga. Kena kumasintha chamono zoti sabola taoneka ngati zokuti ndiwa factory timwese, ah, chani chani, ndamati kupasabeni. Ndoti nzoti it's okay, mutani mutenga mumulawe, ngasakusangasa na give you back your money, ngawasangasale musandilipira. Kena basi ndoti ndiyenda ndigulisa patsiku aja, ndikapanga ka 10 pin, nzokuti eh, neye mazoti eh, Christmas zatani, ndoti zayenda. Kenako basi nkumagulisa, kumagulisa. Eh, thank God, kena business janamba kumakula, kumakula. Talimbako munthu mmodzi wa ntchito. Kenako eh, kumakula, kumakula. Kena basi takazoti tiyambe kulima, 'cause mbozoti saboni ndikapita kulimbi kuti ndikagula, mazoti eh, akudula, kuyengesera transport chani, sizimatheka. Kenakono basi zosiyana, 'cause mkhazi kuti every production it's something new, koma the ingredient is still the same. Nozoti saboja muna wemba chimene ndapanga, nozoti saboja sanachedwa kuonongeka, ndoti I have to change my ingredients kuti akhazikike. Kenako akhala how long? Kenako nankusanzanga wakeso akuzoma sabola uja, ndeno kaya ndi mwayi kaya ndi soka, nozoti jamugwa saboja wayamba kudwala. Ndeno nzoti sabola wangayo umusiye mfriji akhale, temone kuti akhala for how long. Ndeno akhale ngati experiment. Nozoti saboja akhala up to now, saboja adebe bwinobwino fazoti ali chani, ali fridge. So makhazi okuti business ikuyenda chani, komano unazoti zimene ndinayuza for production, I used to use a blender, unazoti imangonongeka, imangonongeka. Napizoti mwina pamwezi paja I'm buying two blenders, nde it was cost effective. So ndimanga business nthambi ikungopita ku blender, panga business ndambe ikungopita ku blender. Ndeno mkhazi zokuti mabwerera mboyo mwasa anthu aina ndikapita kwagulisa, ati zokuti ubwere mawa, ah, ubwere mawa yake ija business pa Malawi, ubwere mawa, ubwere mawa. Ndeno yeah, so basically that's all about me and JG. All right, Jackie, you have mentioned a brief background. No, that was not a brief background. That was a long background. Your educational background. I understand you have a very good paper from India. And now you have all the opportunities. Kunena kuti kaya mutakaima pansewu, kuyamba panga search for another job, you can find it. But you're not applying any job kwina kulikonse. Now you have your own brand. I wanted to understand what motivated you. Put it despite the good paper you have, you still went on this creative journey. Kunena kuti ineyo, I can stand as a brand. All right, what motivated me? It was all over. What an answer. Okay. All over sidili, because makhoza ndingokhala pakhomo, ndiyambe upempha bando, mafuta akatha ndipemphe, ndifuna ndipite mtown ndipemphe yanjinga, sizoti yayi, ndipeze china chake kuti chizindibwesera ndrama. Kumano panopa sikuti ndingokhala. I'm working with Plan International IRP project as admin and logistics assistance. Komano me coming up with this brand, I wanted to come up with something new. Of course, chili not a new thing in Malawi. Komano I wanted to come with something that is locally owned by Malawians, kuti anthu akazati, "Ah, sabola kumalawi, sabola na wake, sabola wanji?" Amati J Chili kaya. Oh, sina mwana pamene ata uzamulawe, komano kuti mwana sabola pamene uzapita kumangochi, sabola amene ndi wakumangochi, because me being born and raised here, I did my primary here, and sabola you born here, zoti it's be a Mangochi brand, kuti sungachoke kumangochi ese usanalawe J Chili. So J Chili isile mudya pano. That's my slogan. Ah, okay. Lero mudya pano, simungachoke musanadye panopa. Kungoona J Chili mwena zoti mudye panopa. So ndibwe china chake anthu amaziwa sabola ngati nale. That's the only brand imene is known internationally wakumalawi kunoko. Ah, Malawi it's Nale. Mpula kunja kuti please don't forget Nale for us, bring Nale. So me, I want kuti J should be a brand kuti, ah, kupita Malawi, please alibweserere mudya pano uja. We should bring J Chili for us. I wanted to make this brand as something kuti anthu azoti komanso ine nkhoza kuti it should be a brand yokuti it's owned by someone young and kuti ainayo kuti apapa ndizikhaza kuti I'm ready to learn new things, eh? Kuti ngati chili chasakupanga bwino ndisinthe, chili chasakupanga bwino sinthe while I have time. Sanzoti ndizayiyambe business ija nditakula, kuti kapena ndidike kuti ndikapeza ntchito kenako ndizayambe business. It doesn't work like that. Business yoti uyambe kuti akula imfoza, business ija should be growing all together with your business. Waiyamba, ugwa, uzuka, ugwa, uzuka. Kumana I think the main thing that lacks us kuti timafunza kuti one by one ndayamba J Chili lero, mawa uyo andika pa Forbes Under 30 kuti uyu ndakuiphula ku Malawi chanchanja. Masizi matheka choncho, pamakhala zima obstacles mbwe zokuti some of them zoti izizi ineyo ndizikwanisa. You cry, uzipuputa and hold yourself up, kenakono besi jomadani kumachita. Kumano the main thing, magayi, ndalama ija anakhonza, so ndimafuna ndalama. Yeah. Now you are a brand. I can say that you are a very big brand. Looking at the passion that you have, it's going to grow so big. Oh, yeah. I wanted to understand, what are the lessons you have learned so far? So far, the lesson that I've learned, what you shouldn't have to wait for kaya Madonna, kaya 1 million check kuti munthu uyambe business. Ineyo business pene ndinkayamba, I didn't have money kuti kunaso sinakwanisa 100,000. Zizana amakama motivation speakers yakuti nene namba business yanga ndi one license, zimakhala kuti ndizoona kwa anthu sitimazikhulupirira. Amakhala munthu wayamba agulisa tomato mmodzi, tomato akagulisa, akagulisa tomato muwiri, kenako kuno zizipita. Komano ine for kuti I had the resources na yamba business with the resources that were available for me. Machani kuti nakhazo ndidike kuti ishi ndipeze kupanga deliver, ndipeze anyamata ntchito zakanigulisira, ndiye kuti sindinakaona phindu ya business chakuyambirira. Komano ndipeza kuti ndinayuza ma resources amene nawo, ma resources amene nawo ndineyo ndimati ndikapangapanga, kenakono likely kunali njinga kwathu, ndikuti ndipalasa njinga, ndikagulisa sabola uja, kenako ndibwera. Mwana akhaza kuti ndidikire kuti ndipeze munthu kuti akandigulise ndisinati. Komano one of the main changes that I had ndizoti anthu kumalawi kunoko sitimafuna kupanga appreciate brand yopangidwa ndi Malawi nzathu. Anza kuti ya akupanga ndani? Ah, wakula amene. Like me, ndikhaza ndauza anthu aja, umapanga sabola ndiwe na njinga iyi ndi yako ine umapangira kuti ndi ndicho amene ndimakhala. Oh, kono nkuti ndicho muzathu kumangosho nkuno kumapiriko. Oh, upanga sabola ndiwe, ndamamugwira botolo lija, ndabwinobwino du uyuyu. Ndeno nazoti ayi, ndabwinobwino, ngati simukhulupirira mukamulawe, mukamulawa mundiuze mawu kuti ndipezeni mawa musati ndizatenge ndalama yanga. Ngati sizikhala bwino ine nditani, ndikupangisa ndalama. Oh, kenakono agwira sticker ija, ayitembenuza, ama Bureau of Standards sanampangisa sabola satisfy achani sanampangi. Ndinazoti ndini mauza kuti sabolayo ndangoyamba kumene, inuyo mukandigula mundipasa motivation, mundithandiza kuti ndipite ngafika kumene koko. Ii sabola amene wamuza ife ndinali ndi Osman, nditi mwaona muza ma brand awiri, komano brand inaso ine kuti mwiziwa inongogula boza ndiwe nsikana. Komano sabola amene ndezo tathokoza kuti mwandigula sabola kakumene mwauza azinzanu ena. Ndeno anthu ambiri samapanga welcome the brand kuti sabola pangidwa mali mwankhalongosoka. Ndeno this was the funny thing, sinake ndinapita kugulisa sabola pena pake, anthu aja namunyozanyoza sabola kumpepusapepusa, kena kono mmodzi anagula sabola uja andipasa ndalama zoti achimwene ngati sabola isakukomerani, namba yanga ilipompo, mundiimbire ndibwesa ndalama yanu mmawa awe. Tena kono madzulo andiimbira munthu wina, mwasowa bwanji nzanga, ndanena namba yanu ikwa nzanga anagula sabola wa nendofuna 4 bottles. Kenako nangoti okay, ndingakupezeni pati? Ati ndingakupezeni pati pajati umapangira kwa Kalonga, nende kuti tingakumane pakuti nende kutoke ndene 4 bottles sindi Premier Bet kale imene yowawina. Nathamanga naka kenako naona anthu aja kuti samene amanyoza aja, 'cause anthu amakhaza kuti we have a perception yokuti chinthu chija nchopanga m'Malawi singakhala ndi quality yabwino, komanso there's nothing good that can come from a fellow Malawian. Ona ndiye chimene motivation imene anthu, I mean, perception imene anthu ambiri nayo zoti basi anthu andiyankhula ndikhumudwa, ndoti ngafika ku nyumba ndiziyala. Kenako basi mayanga andilimbikisa chanchani, my friends andilimbikisa, no, business ndi choncho, upitirize, zimatero zimatero. Kenako basi so on and so forth. Kenako no another change zoti tsabola amavuta komanso storage ya tsabola by then inalibe kuti I didn't have an idea kuti ngagula tsabola mbiri zinsunga bwanji. Ndima ndapita Blantyre kuti ndagula tsabola ndimusunga, 'cause mafunzo kuti tsabola ndikampanga atheka winayo kenako ndipange ndamene ndamusunga ndimza kuti awonongeka, ndimutaya tsabola wina. Nthawi imene ma preservative measures oyenera, ndikampanga kasanzo kuti waonongeka, amutaya, ndimpitisira wina. One of the many challenge imene nakumana nayo imeneyo ndeno iyi it hit me bad. Napanga tsabola 20 bottles za 300 milliliters, kenako kenako nazo ndimone tsabola yemze waonongeke, ndinabzo ndataya mabotolo 30, ndata botolo 30. Kenako nakhala namuza nzanga na kuti sabola nkoja ndinataya botolo. Basi, that's business and I'm glad kuti yakumana anandiuza zoti and I'm glad kuti ukumana ndi zinthu ngati izizi panopa rather than khala kumana nazo kusogolo. Nazo kumana nazo kusogolo, you wouldn't have appreciated kuti mmene business imayendera. Before you pick yourself up, before you pick yourself up, ndeno don't sit down, carry on, business ndi choncho. Komanso blender, like noyuza blender kupanga tsabola, ndo nimpanga process yapya, ndezo nikagule ina yapano game janafika poto banane kuti anti wa bwanji sinangambeka warranty game kuwane ndagula chinthu chapya, a week ndapita amzoti umapanga nacho cha, so I had to lie, unapanga juice wanje amene umapanga iweyo kuti blender izingonongeka. Then ndikuti basi mapainapo omwe I think amakhala okhwima kwambiri, hayi komano kuzo kuti zikungopya pena kuzoti chapya nezo ndipita ku game ndikachibwezi ndibe transport yopita ku Blantyre, nde nditani? Ndeti basi mina ndipita pa shop, mashopu kwasa normal zazo za John, nzoti ndipaseni blender, ndikapanga sabola ndikagulisa ndizatani ndizabweza. Utenga blender ija udwange tsabola yapya. Ndeno nakumana ndi mascenarios awiri ondondozana, mablender awiri sindinalipire ndrama, akungopya. So zimene zimakhala zoti zindibwezeresa mbuyo komanso kuponderezana kwa mayi ndi yeah. Komano one of the things that keep me smiling, zimalipasa kind motivation along the changes, mati nkagulisa sabola uja nzanga zoti eh sebanga sabola bwino, keep it up, keep it up. Akanozo even ngalimination zoti I like the chili, mthango nozo choncho nthawi bwino tenga screenshot mpanga pokoso pa status, sabola uja mwakuti nisodumiza anthu aja sabola uja mukondabe. So yeah. All right, Jack, as we are concluding this program, there are a lot of creatives that are watching this program right now. I wanted to understand what would be your motivation and your inspiration to them. My motivation and inspiration to people that are watching the program, guys, you have to use what you have. Chimene muli nachocho, use it. Don't wait for ndandani ka muna andodikira nkulanga ndipase kapilo ndayambe business. Maso one thing that I've learned munjira yanga ndanazo kuti ukadika zoti munthu akapase ndalama mazo ndalama ija simakhaza kuti sunaivutikire. Ndeno achinyamata akupaseka 100 grand noto chosa pompo 10 pin tikagulire chakumwa, iyayi kuma kipsi chani namba kuti uyambe business 50 pin, 50 pin ufuna ukaode sizikwana. Komano uindika 5 pin, 5 pin utha ukagula ngatatsika, utha ukagula ndolo, ukagula ndolo uzipanga mwana simene ungapangire, utha uika status mama business anthu tumapangana pa status ogulisa chani. The little thing that you have, use it. Komano kakati udikire anthu ena kuti. Akuthandize then komanso let's make our business kuti yokha izizipanga. The business should advertise itself, because the way you're running your business, the way you are talking highly about your business, the way your friends, not just friends, one of the way people around you know talks about the business. Uyu akukamba choncho kuti anthu aja akukamba zinthu zabwino. Komanso one of the most important thing, you have to be careful with our friends. We need to have friends that are very supportive, friends that can pull you up when you're falling down, friends that can tell you kuti ukulakwisa, friends that can really say, "Ababa, hey, this is great. We have to celebrate for this one. This is a great milestone." Azinzako osati I say ufuna uyambe business, hayi, tasiya kaise, tatiye kwakuti kwakuti. I mean, they're not good friends. Mwana anzako kuti azikuzuzula chinthu ukalakwisa iwo, "Ah man, ndagulisa, ndagula belo, ndagulisa kuti profit yakuti akuti ate tikadyere." Those are not good friends. You have friends okuti azikulimbikisa kuti ndalama iyi titere kuti kubwere ndalama ina. Then when you have those type of friends, then zofunika. Komanso one of the most important thing osewala, let's put God first. Ineyo ntagulisa sabwalo wanga, chinthu chimodzi chimene sindinasiye, ndinkalipeka chakhumi pa every profit I make. Chakhumi changa choyamba ndinalipira 500 ntapanga profit ya 5000. Kuna 5000 inali 3.7 yeah, inali 370. Chakhumi changa inali 370, ndinakalipira chakhumi. And then there's this verse yokuti nthawi zonse ndikhala zokuti ndikupalasa njinga, shovi wanga uja, ndikupita mtawuni ndikukagulisa tsabola, ndimanaza kuti, "Ambuye, ineyo mukhale." Psalms 23, "The Lord is my shepherd." Ndimakhala zoti ndikunena verse Psalms 23 nseuja kuti neno zazo kuti ndikamaza kamba kusogoza kuti, "Guys, ine ndinayambira nkapalasa njinga, kumawuza anthu kuti ine ndapasapo njinga, ndikumagusa sabola, and now ndikuyendera chi VX changa." Awo ansazasimikiza nazo kuti, "Ah, mwakuti mwakuti." Most of the things zozera asikana akhaza kuti apanga bwino, anthu kuti, "Ah, ayi, sanalimbikira amene yoyo ati blesser." Koma ndina akhaza kuti si blesser, akhaza kuti mtsikana uja yekha wazilimbikira yekha. Ndeno kazoti munthu ukupita kugulisa Psalms 23, kazoti ndikupita muja manyazi kuti, "Ineyo Mbuye, ngati mmene munayenda ndi Moses, ngati simuka nane ine sindimuka." Ndiye kuti ngati simuka nane Ambuye pokagula business, pokagulisa business yanga, ndiye kuti ni business yanga sikayenda. In so doing, zoti ndipita ndibwerako 8 pin, "Ah, thank you Lord." Ndipita ndibwerako 5 pin, ndipita ndibwerako, mzoti mwatha kuona chisomo cha Ambuye, kuti chisomo cha Ambuye ndichinafoke Bible zoti when you delight yourself in the hands of the Lord, the Lord is going to give you heart desire. Ndipo zoti nthawi ngapanga business yanga ija, ndingapita kukagulisa, I was delighting my business in the hands of God. "Ambuye, ineyo sinzoti sinfa zoti business iyi ingothera by then ndupanga kupanda ma sticker. Ambuye, sinzoti business yanga ithera apa, ndifuna ndikhale ndi business yopanda ma sticker." Ndamapanga ma sticker. "Ambuye, ndifuna zoti business yanga ithera apa, ndifuna zokuti ndikhale ndi brand yoziwika." I made first T-shirt. Tama T-shirt janyanga, "Hey, tifuna T-shirt, tifuna T-shirt." Nizote, "Buy more T-shirt, I'll be giving you T-shirts." Nizo, "Ambuye, ah, ndafuna T-shirt." Ambuye, somebody business yanga ithera popanga T-shirt imodzi. Then I went far as making aprons. Ndeno ndipanga aprons aja, mzoni ndikapanga, see, because of the brand lero muja pano. Ndeno ndimakasiya ma restaurant, ndakasiyapo ndipo I thank God for pa ma restaurant awiri pantimere nditi mangope chisakasa kumangochonoko, makasiya andigula ndi anthu amwe sabaja pamene ja watifuna tsabola, tifuna tsabola. Ndinakasiya ma apron anje lero muja pano. Ndi pa restaurant pamodzi ndakasiya ma ujina lero muja pano nazo kuti anthu akungotiseka ati muja pano chani, mwakuti mwakuti. Nene that's a slogan atsabola. Iya, wabona kuti, "Ah, okay." Ndeno kaza kuti anatichinja kuti anasiya kuva apron aja. Komano ineyo what I can say kwa unesa amene wachinyamata ya kaya even amayi, kuti msinganizo kuti ndakula kuti ndiyambe business, no. Pane mulipo munthu ayamba business with the little that you have. Masiku ano anthu amagulisa ufa, anthu ena, anthu masana amanga lisopita kuchigayi, munthu apita kuchigayi ka 50 kgs kanu mupangapanga, you pack, or even so without a brand. Ine nayamba opanda brand, without mungo mata or ngopanga seal and then you sell. Kaya mwagulisa ma 2000, a profit of 100 kwacha, it's a lot. Komanso the thing that kuna kuti mafunza kuti business just be making 100% profit instead doing mbiza kuthamangisa ma customers. The little money that you can, it makes a difference. Ndicho chimene tili nachocho tiyene zoti tipange kuja nazo kuti we youth, we are the leaders of tomorrow. Komano what if tomorrow will never come? Then we have to be leaders of today. Tiyambire panopa kupanga zinthu zimene zokuti mawa lero tizapange. Komanso when doing things, you have to bear in mind kuti ti ndi ana. I don't know, ine ngati nene ngamange zinthu zoti I have Jair and Jessica amene ali azing'ono anga kumbuyo, they're looking up to me. So if I made something stupid, iwo just azapanga ziti zomwezo. Nene ife ngati tikuyika platform ya business. Kwa amene ali mbuye mwathu achi, ndikuti tionesanso anthu achi that I think moyo ukhala wake, it's business. Tendizipangani zinthu za business. Nefe achinyamata zoti we have to be creative. Business athu ya tipange, even kaya matabwa, kumati kapanga zinthu zija kusana ndi azizathu achi, nezizakhala bwino. Komano the other thing zoti mafaza kuti faza kuti Jake agulisa sabola, meboso ugulise sabola, Deborah agulise sabola, nezokuti faza kuti ungonena. Ine I had friends, osati I had, I still have friends oti amanuza tani basale sibe sabola koje, ndifane sinzipanga sabola kwa imene mabange, koza adana zokuti business anga kundiyendera, ndiye osafuna abange. Kumano business sinanga faza kuti munthu azimuyendera so ndipange unisa makhala ndi mina mabangira zinthu, like the way he or she handles her customer can be the way I can handle my customers. Nisanga business faza kuti nzathu akupanga business. We have to do business because we have passion for that business. When you have passion for that business, mazoti chinthu chija uchipanga in your own way. You're making it makhala ka spice kena kake kamene umakakomesa kuti anthu akumati, "Zigege zakwa mayi uji, ayi, zigege ziyazinso," cause zimasada even mhudu muja apeza zokuti apa kugwisa zigabu kugwisa zikumana malo amodzi pakuchiwa zaza chonchi, cause waja amazigwisa zigege in their own way. Then ife mapanga business yathu ija, tizipanga business mwathu, osati cause I have to copy mina kupangira wakuti, mina kupangira wakuti. Ine ngati ani nazo sabwera kwa sabanga ngati nani nazoti sabanga sindipanga ngati nali. Maybe tikhoza kuti chimene chikufanana ndoti we are all using kambuzi, koma sindipanga ngati nali wanga, nimapanga mwake, kwanso namapanga zake. Then you should not make this kuti wakuda ubanga uda ubanga. Ayi, tizipanga. We have to use the resources that we have. We have to use them mwanzeru, osayamba business for zokuti wakuti akupanga. No, you have to have a motivation, kwanza kuti ndi motivation ija kuti kena yake kakukankha kuti wangene pese fa zoti ulova unandikankha kuti ndiyambe business iyi. Ndifa zoti muzoti ngapeza ka 5 hands ndisunga, kapini ndisunga, fanso simafa zoti ndizikhala munthu aulova. Ndeno khaza business ija with cholinga, muzoti zikukuyendera. The little that we have, tikapitirize, tikapange business. So yeah, and most of the you have to believe in yourself and believe in God. All right, thank you, Jackie, for joining our conversation today. I was so honored to be with you. Thank you. Well, beautiful creatives, wherever you're watching us right now, this marks the end of our today's edition of Do It Your Own Creative Way. Today, I had a very beautiful conversation with the founder of J Chili Sauce, and I believe that you were there attentively listening to our conversation. From our conversation, this is what I've learned. She has said that it's life is not about comparison, life is not about competition. Be yourself in your own creative way. Be yourself in everything that you do, and you see whatever thing that you do bringing results. All right, thank you so much. It's bye bye for now.